Hola gente, ¿qué tal? El día de hoy les quiero mostrar este pequeño avance de gran orquesta que estoy haciendo, la cual usé un sonido de Nexus y espero que les guste. Ahí les va un poco del avance, a ver qué tal. Vamos a tocar un poco, a ver. Les invito a suscribirse a mi canal, amigos. Si aún no están suscritos, suscríbanse. Voy a estar subiendo más videos. Y nada, saludo para todos.